Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab tsoom saib sawv daws na, nyob rau hnub no ces peb tuaj nthua wb cov kas fes lawm na, twb fab fab lawm thiab os. Wb ces xyoo no ces tos wb tsis tshua khoom los thaij video tso rau hauv wb tshooj YouTube los wb ua wb tej teb no ces tshuav wb ob leeg lawm xwb ces me nyuam los kawm ntawv tag thiab ces wb thiaj li tsis khoom kiag li na yog ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa. Nej tsis txhob tso wb tseg thiab, es thov nej ho txhawb nqa wb thiab. Txawm hais tias wb ho tseg tau ib ntus no wb tsis thaij los vim tias lub sij hawm no ces peb khwv khwv kawg nkaus li na, nthua kas fes thiab tseem ua teb pob kws thiab ces wb khwv khwv kawg li. Wb thaij ua teb los niaj hnub thaij ua teb xwb es wb thiaj tsis tau los thaij video tso rau kuv ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, cov uas caum caum wb los ua ntu zus los mus rau nej tau pom los thov nej tsis txhob xav li cas rau wb thiab nej tsis txhob tso wb tseg thiab na kuv tsoom niam tsoom txiv, thiab tag nrho kuv cov niam hlob txiv hlob uas nyob rau txawv teb chaws. Nej tsis txhob tso wb tseg na, wb ces niaj hnub tuaj ua tej teb zoo li no xwb. Es tsis muaj nyiaj ntiav ces yus ua yus xwb ces thiaj khwv khwv kawg li, tshav ntuj los nag los thiaj tsis muaj lub caij so li. Es thov kuv ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa nej sawv daws nej tsis txhob tso wb tseg thiab nej txhawb nqa wb thiab na. Hnub no ces wb tuaj nthua kas fes lawm na. Ntawm no ces yog peb cov ntseeg uas nyob rau ntawm uas lub zos Looj Hoom na yom, lub zos Looj Hoom, xav Fij Kas, hiam Maiv Xees na, teem Xees Las. Ntawm no no ces yog peb pawg ntseeg uas nyob rau ntawm lub zos Looj Hoom no na. Es hnub no yog ntiav lwm leej lwm tus no ces lwm cov sab nraud no ces kim kim kawg na, ib hnub no ces lawv yuav txog li 200 txheeb txog li uas 178 ntawd na. Ib zaug no ces lawv yeej hais kim kim kawg li lawm. Ho yog peb cov ntseeg peb sib pab peb xwb no ces ib hnub ntawd ces yog nws yog 120 txheeb nyiaj Nyab Laj xwb yom. Ces tam sim no ces kuv yuav thaij lawv rau nej pom ntawm no ces kuv tus ntxhais thiab tus vauv hnub no nkawd tuaj pab wb ua teb thiab na. Tam no ces yog kuv tus yawg thaub na. Yog ntev ntev koj puas muaj peb lo lus hais rau tsoom cov niam hlob txiv hlob thiab tsoom phooj ywg sawv daws? Nyob zoo cov niam cov txiv thiab tsoom phooj ywg sawv daws nyob saum huab saum cua na no yom. Hnub no ces wb hais peb cov, yog peb pawg ntseeg tuaj nrog wb pab nthua cov wb cov kas fes na ces wb ces kuj tshuav ib ob leeg ces kuv me los kawm ntawv tag ces ib co no ces nws tsis teg ces wb kuj khwv khwv ces wb kuj tsis khoom mus thaij duab thaij video li lawm los nej cov niam cov txiv txhob xav li cas nej ho cam lub txim rau wb thiab nej txhob tso wb tseg thiab na. Wb tu ib ob xyoos cov kas fes no tej ntoo los ntoj me ntsis ces tej zaum wb yuav tsis tshua khwv lawm thiab no ces wb kuj cog ntoo ntau kawg li raws li nej pom no na. Nej ho txhob tso wb tseg thiab na yom. Li ntawd na tsoom phooj ywg na, ces tam sim no kuv yuav tso me ntsis rau nej pom na yom. Ntawm no ces tej toj roob hauv pes no ces yog peb tej liaj teb, ces no ces yog qos ntoo na. Cov ntsuab ntsuab uas ntsuab xiab no ces yog qos ntoo na, ho cov daj daj no ces yog pob kws nkaus xwb na yom. Ntawm no na kuv yuav tso rau nej pom hais tias peb coob npaum li cas na. Coob coob kawg li na. Cov tuaj los kuj tseem tuaj, cov uas twb ua teb ib chim twb ua tag hauv ntau lawm los kuj tseem ua thiab. Tam no na ti nkaus pem cov xes uas dawb vog pem no los rau zaj pem no na, zaj qab ke pem no ploj ntais rau pem uas tsob qaum ntoo pem na, tsis tshuav ib zaj qaum kev thiab. Fab fab lawm thiab na, tab sis yog ces fab fab dua li no ces haj yam yuav ua tsis tau ces ib zaug no ces teb tshiab xwb ces cov no ces nroj laus xwb ces ncaws tsuag tsuag mus xwb ces kuj sai xwb thiab yom. Kawg nkaus pem tim roob no na. Kuj yog tias ib qho hov ntau thiab na, yog ob niam txiv xwb ces yuav nthua 10 hnub tsis tag na, yog daim teb no yog ob niam txiv xwb nthua 10 hnub tsis tag na. Tam sim no ces peb twb ua nto ntsoog no na. Puag tim uas muaj tus ciam uas puag tim no na. Tam sim no ces yuav tav ib zaj pem lub luag lawv sawv coob coob uas qhov av liab liab pem no rau sab tid na. Thaum ntawd wb tseg ib zaj pem no, ib tseg ib qho me me pem pawg av liab liab pem no wb tsis cog tab sis lawv nthua huv si lawm thiab. Tam sim no ces peb ib zaj ntawm no rau tid ces peb coob coob kawg nkaus li na, coob coob kawg nkaus li no. Ces tej zaum peb nthua ib zaj xwb ces nws thooj sab tid thiab yom, tshuav ib qho pem qaum kev thiab. Tshuav ib qho pem qaum kev tab peb nthua qab ke tag mam mus nthua qhov pem qaum kev na. Ntawm tus ntug no ces txij nkaus li puag tim qhov muaj ciam zos uas ntsuab ntsuab tim no rau pem na, ti nkaus puag pem zaj qab ke pem no na, uas cov xes dawb vog pem no na. Tus ntug ces txij nkaus no rau pem na. Tim no no ces lawv cog qos ces lawv khawb qos tag lawm, txij nkaus tus ntug qos ko rau pem cov xes dawb vog no na. Wb qhov teb no nws kuj tsis yog tsawg thiab na tsoom phooj ywg na, qhov teb no kuj yog ib qho uas ntau thiab yog nthua ces yog wb niam txiv xwb ces wb yuav nthua tsis txawj tag na. Ces thiaj li hais cov peb pawg ntseeg sawv daws tuaj nrog nthua yom. Ces rau qhov tias wb maj maj cog pob kws thiab na, wb maj maj ua ntais pob kws thiab ces wb thiaj li maj tsis yeej kawg nkaus li. Tam sim no cov pob kws lawv yeej qhuav qhuav lawm thiab na. Ib ntsis mus txog pem toj no no ces kuv mam li thaij wb daim pob kws rau nej saib na hais tias nws qhuav qhuav li cas lawm. Tam sim no ces cov kas fes ces nws luaj li uas tsob tam sim no uas nej pom no na. Luaj li no na. Cov kas fes wb cog ces luaj li no na. Luaj li no na cov kas fes na, nws kuj zoo zoo thiab na. Yog lawv txhob tso tso nyuj tuaj ces yeej zoo zoo kawg thiab tab sis lawv tso tso nyuj tuaj, tej tsob zoo kev zoo, tsob tsis zoo kev nws kuj tsis zoo thiab. Zoo li qhov tam sim no nej pom no na. Wb cog kas fes ces luaj li no na. Wb cog tau ob hlis lawm. Cov kas fes no ces wb cog tau ob hlis. Tam sim no ces peb twb nthua yuav tag na, tshuav li qhov tam sim no nej pom xwb na. Coob coob kawg nkaus li no na. Tshuav ib zaj pem qab ke thiab tshuav ib qho pem qaum kev xwb, ces tshuav npaum no xwb na. Peb nyuam qhuav ua tag yog 2 xuab moos xwb ces twb tag nrho, twb yuav tag wb qhov teb no na. Tshuav tsawg tsawg li no xwb, tim sab puag tim roob no ces peb twb nthua tag na. Kuv yuav thaij me ntsis wb daim pob kws uas wb tsis tau tau ntais nram tiaj no, nyob rau tim no na, qhov uas tam sim no pom daj rhuv uas nyob nram tiaj no na, qhov no na. Daim no na, wb daim pob kws no ces wb tsis tau tau qhuav them ces wb tsis tau ntais na. Thaum kas fes no tag ib ob hnub no wb mam li ntais na. Daim pob kws ces tag nrho ob lub me nyuam roob nram no, nyob rau nram tiaj no na, yog daim nram tiaj no na. Thaij me ntsis no rau kuv cov niam cov txiv nyob rau txawv teb chaws nej tau pom thiab nej tau paub hais tias wb los ua noj ua haus zoo li cas thiab wb ua liaj ua teb zoo li cas lawm, ua cas ho tsis pom wb thaij video rau nej cov niam cov txiv los yog nej tsoom phooj ywg sawv daws tau saib na. Es tam sim no no ces kuv thaij me ntsis ntawm uas wb daim teb no rau nej tau pom li no xwb na. Ib ntsis mus txog puag pem no ces kuv mam thaij me ntsis zaj pem rau nej saib na. Tam sim no ces peb twb nthua los ntau pem kev no na. Luag tas na, tshuav ib qho tom qaum kev no na, peb kheev ib pliag thiab ces tas na. Ib txhia ces ua ntau, ib txhia ces zaum zaum, ib txhia tseem ua. Ib co ces zaum puag tom kev tau na, cov tau lawv twb xub ua ntau na. Thiab niam muab kuv rab hlau cuam pem. Nco pa lug na. ces yog ntawm kev kiag lawm na. Peb txoj kev uas peb tuaj, pem peb zos tuaj ces tuaj tom no tuaj na. Hnub no ces los nag na, tag kis no peb tuaj ces tsis tau los nag tab sis ib zaug no ces pem peb zos pem ces los nag lawm na. Los nag tsis pom li lauj, tsis pom lub roob pem na. Tag lawm na, qhov no ces pom ib daim pob kws ib nyuag ntau zog na. Pom ib daim pob kws ib nyuag ntau zog. Nyob siab zog rau pem no na. Rub los seb puas pom na. Daim no na, daim pob kws ces yog daim nram no na. Ev su. Coob kawg nkaus li na. Peb coob kawg na. Tam sim no ces peb twb ua nto pem qaum kev lawm na, nram no ces yog nram qab ke, txoj kev ces nyob hauv no na. Txoj kev peb tso tsheb ces nyob hauv no. Peb coob kawg nkaus li na tsoom phooj ywg na. Hnub no ces los nag lawm, los nag pos huab, ua huab zig na. Tab sis tsis nthua no ces, tsis nthua los nag li no ces nthua tshav tshav kub ces cov kas fes yuav tuag tas, ces wb thiaj li nthua los nag li no na. Coob kawg nkaus li na, tam sim no ces peb twb ua yuav tag lawm tiag tiag li na. Coob coob ces kuv los kuv twb paub Hmoob tsis tag thiab ces kuv tsis qhia rau nej na. Kuv tsis paub lawv cov Hmoob no tag thiab ces kuv tsis qhia rau nej, kuv paub lawv npe tsis tag thiab. Kuv kuj paub ib txhia xwb, ib txhia los kuv kuj tsis tau mloog lawv thiab ces kuv kuj tsis tau paub lawv thiab. Rau qhov hais tias yog cov xib hwb lawv hu kom cov ntseeg sawv daws tuaj xwb no ces kuv tsis paub lawv tag thiab ces kuv tsis hais npe rau nej na. Thov nej ho tsis txhob xav cas thiab. Tam no ces tshuav ib qho me me rau pem no xwb na. Tshuav ib qho me me rau pem no xwb. No ces zaum ib kuv twb tuaj thaij thaij ib zaug nej pom lawm thiab tab sis tsaus ntuj lawm na yom, tsaus ntuj ces ntawm no kuv thaij tsis tau na, ces kuv thaij tau zaj qab ke rau nej pom xwb, ho zaj qaum kev no ces kuv ho thaij tsis tau tau rau nej pom. Ces wb cov kas fes ces tshav tshav ntuj na, lub sij hawm no ces tshav tshav ntuj ces nyuam qhuav luaj no xwb na. Cov kas fes ces tej tsob luaj li no xwb na. Luaj li qhov tam sim no nej pom no xwb. Cov no ces wb ua kiag yub wb cog kiag xwb ces cov kas fes tej tseem me me li no na, yog cov uas yuav cov kas fes tsaib no lawm no ces nws kuj yog ho loj lawm thiab ncau ceg thiab na. Tab sis cov no ces wb ua wb cog wb xwb ces nws kuj yog haj tseem me me li qhov tam sim no nej pom no xwb. Tab sis mas qhov teb no no ces teb tshiab xwb na, teb tshiab xwb ces nws tsis muaj cov nroj me na. Nws tsis muaj cov nroj me, nws muaj cov nroj uas laus li no xwb ces peb thiaj nthua sai sai na yom. Fab kawg li na. Cov suab no ces ib nrab ces kuj tuag lawm, ib nrab tsis tuag thiab. Peb lub zos ces nyob rau pem qhov tam sim no los nag, los los nag dawb paug puag pem hauv hav no na. Kuj yog mus ib qho hov deb kawg nkaus thiab na, thiaj li mus txog na. Pom ces kaum teb nram no xwb na, yog thaum nce tuaj txog pem no ces pom ces kaum teb os, qhov tas peb ua nyob nram no xwb. Ploj pas rau hauv ces tsis pom na. Tag lawm lauj. Peb nthuav tag lawm tam sim no. Peb coob kawg nkaus na, peb nthuav tas ces twb yog 11 moos nkaus xwb na. Tam no ces tag kis no thaum peb ua ces yog 8 moos yav sawv ntxov na. 8 moos yav sawv ntxov tab sis ib zaug no ces nws yog 11 moos xwb. Ces peb coob coob ces peb kuj ua tas sai kawg nkaus na. Coj nej los pom peb ua teb li no xwb, peb mam sib ntsib dua lwm zaj video na, cov niam cov txiv thiab cov phooj ywg sawv daws na.